järjekordne arhitektuurikonkurss siis merekindluse raames, et peale seda põhioone kontuuri on siis üks eraldiseisev osa, mis on siis väljaspool seda põhikontuuri, et selle hoone kompleksi arhitektuurikonkurs toimus ja olid väga mitmeid väga huvitavaid töid ja täna siis selgus võitja. Väga meeldib. Mulle, kui nüüd võidudest rääkida, siis ütleme, et mulle üldse elus meeldib harmoonia ja see on nagu selline harmooniline nagu sobivus täpselt siia selle merekindluse just sellele osale ja me teame, et merekindlus on olnud ehitatud kunagi üllatel eesmärkidel, kuid vahepeal on siin toime pandud, ütleme niimoodi eesti keeles öeldes inimese vastaseid sigadusi ja pahategusid, siis on hästi tähtis, et see hoone hakkaks harmooniliselt olema Tallinna linna keskkonnas, ütleme edaspidi ja inimest teenima, et siis selle olulised osad on ka füüsilised tegelikult sellised kontuurid, jõujooned ja need asja. Et ma arvan, et see uus hoone kompleks, mis siia tuleb, et see teeb veel pehmemaks seda kindluse niigi tulist kontuuri nagu. Noh, täna see kehtiva lepingu järgi peaks ta 2026 jaanuaris valmis saama, aga kuna me teame, et ümberringi on hästi palju piiranguid olnud kogu selle aja jooksul, kui me oleme siin askeldanud ja oma töid teinud, et siis eks me pingutame selle ikkagi täna kehtiva lõppeesmärgi nimel, aga kindlasti vaatame varuvariante, sest et üks suuremaid küsimusi on ikkagi sellises ebastabiilses majanduslikus keskkonnas, kus eelkõige on haavatud turism, aga antud objekt on üks, saab olema üks suuremaid turismiobjekte Eestis, siis sellises olukorras tegelikult finantseerida kogu selle mahuka tööd on hästi keeruline.